Kulitnya. Udah ibu, udah dipotong. Rani, Rani. Ah. Rekam nggak sih yang tadi ya? Sedih deh rasanya, kebiasaan. Berhenti dulu ah, udah kejauhan. Ah, berhenti dulu, nggak mau ngorong-ngorong dulu. Dadah. Tuh, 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 tuh. Dadah. Oh, nggak sabar banget nih yang ngecek nih. Dadah. Aduh, capek juga ya. Dadah. Tuh, Inci senangnya. Inci senangnya. Kita ketinggalan kereta. Ya, dadah. Kita ketinggalan kereta. Dadah. Kereta yang pertama kita lewati. Wah, dia sedang minum. Asik. Ini delmannya sudah lemas. Semangat terus. Ayo semangat, semangat. Jangan lemas. Iya. Ayo Maruli, kok diam? Bahaya nih. Ayo Kang. Kenyang Kang, kenyang Kang. Aduh ile. Aduh ile. Ini Rani huru hara. Sedang megang utuk-utuk. Utuk. Iya. Rani huru hara. Iya. Nah, kudanya kayaknya udah celeng. Turkinya. Turki. Kuda tunggangannya ntar masuk gang. Kudanya masuk gang ntar ya. Memorinya habis. Oh, lewatnya satu-satu lagi ya. Kita semakin dekat. Oh. Ambil kanan, nak. Ambil kanan, lewatin satu-satu lagi. Masuk. Iya, ambil kanan dulu. Terakhir nih. Stop dulu, stop. Stop. Mau lihat masuk satu-satu. Ya, kita sudah sampai. Kan bang, kudanya mau masuk. Oh, kudanya mau masuk. Oh, kudanya masuk. Hei, nanti suruh makan dulu nih. Kuda masuk ke dalam, kuda masuk ke dalam. Eh, pengantin, lihat sini dong sayang. Kuda mau masuk ke dalam kerajaannya. Kuda mau masuk dalam kerajaannya. Raja mau istirahat. Masuk, masuk. Masuk. Kuda mau istirahat. Ya. Kuda mau istirahat. Stop. Ya, oh. Stop. Halo, minggirin dulu. Enggak, ada yang depak. Lemes juga enggak. Matiin dulu ya. Hah?